Burung bangau, atau yang dikenal juga sebagai bango, adalah burung dari keluarga Ciconidae. Burung ini memiliki tubuh besar, kaki panjang, leher panjang, dan paruh yang besar serta kuat. Bango sering ditemukan di daerah beriklim hangat dan biasanya hidup di lahan basah seperti rawa, pesisir pantai, dan perairan dangkal. Tinggi bango bisa mencapai 60 cm hingga lebih dari 150 cm. Beberapa spesies memiliki bulu cerah, sementara yang lain mungkin memiliki bulu hitam atau bahkan tidak berbulu di kepala dan leher. Jangan lupa like dan subscribe